Lo que hemos desarrollado en esta mañana es lo correspondiente a la práctica de campo en el marco de un curso de capacitación que se ha desarrollado en el PEOT desde el día 21 al 24 de este mes de enero, dirigido al personal técnico que está relacionado con la operación, mantenimiento y desarrollo del reservorio de Tinajones. Entonces, dentro de ese estudio de consultoría que está a cargo del consorcio SQA Tresan, está considerado también la inclusión de la participación de un experto en temas de seguridad de presas para que pueda capacitar a nuestro personal que está relacionado, repito, con la operación, mantenimiento y desarrollo de esta infraestructura, ¿no? Entonces hemos estado desarrollando un curso de capacitación sobre ocultación y tiene una parte teórica que es pues todo para qué vale la instrumentación, cuáles son los modos de rotura de las presas, y hoy estamos dando una clase, digamos, más práctica, que es para detenerse en la observación de una inspección visual de una presa, de colaborar siempre con el PEOT y de que cuenten conmigo para estas cosas de capacitación de gente joven, que eso siempre es muy estimulante.